Aba bafundi babhalisa kwesi sikolo ngenjongo zokuphucula iziphumo zabo zeMatriki bakwazi ukungena kumaziko emfundo enomsila ngoku bayavutha ngumsindo nanjengoko bebona amaphupho abo etshabalala ngahle bangakwazi ukuchophela iimviwo zabo zebanga leMatriki neziza kuchotshelwa kungekudala. I'm very disappointed. They're busy telling us that we are registered and we are not registered, and they promised us that we are going to get our timetables. Now we just realized that we are not in the system. We are not going to be able to write our final exams. Bathi bachithe ixesha labo kunye nemali yabo. We spent approximately around 11,000 this year. Each learner here has spent that much of money. That amount of money is more. If you count transport, food and other things, that money is a lot. Isebe lezemfundo ephondweni lithi abanye bangafumana uncedo bakwazi ukuchophela iimviwo. They must go to their nearest schools because they are coming from villages, towns and townships where there are schools and where they studied, where they are known. They can be assisted there, not at that building which we don't recognize as a school. Umlawuli wesisikolo walile ukuphefumla ngalomba ngelithi uza kuthetha nabezomthetho. Abazali bayabongozwa kwakhona ukuba benze isiqinisekiso sokuba bafaka abantwana babo kwizikolo ezisemthethweni.